na adepa achiyen adepa chiye de ne adia o se di kan se hwehwe bible mu esanse yen kwagye e bambo e bibia ewo bible no mu enti de nchia ematifo nyina ewade nchia urade kase se anadwi ewie anase anopai soso waboa yen se yen kwa amfri yensa na yeda ye no yatima asori anopai inshira enkanidin da eda wadi asido do se yebi ya no ayeye etu ya nan no ayeye wososo ukeka wo no ayeye na je se unyankopon eni yade yeye pa eda na se shane di kamfo no awo ni doba yesu moja wode ahwegu amayenti minam sakwa yesu echia etifo nyina mamuti yen ewadu nshama no pay na fi yechia tutu every ministry menyina so asof mamifo asofo nyina enche ebehia ewo asore ebompa ise ewade mfa mudru asumdwie mu na fi minam sakwa yesu no machia mefiwura nana boatin ene niyire minise mekase mutie me ewade unshama papa mama juli nyamishrawo na onya mukase ene se ewade tiase era kwasi bompa maye yada wasi amen yada wasi amen ade nyine mu etwase yada wasi sense de etie eyewo na waye amen yakase nhyiranka wo urade a wama yankwane ahoden na no penso yenya akonya se etie wasem na de sisi yankra na yade atwen nkwagie yakasa sedanka wo de amen esere wo urade se urade abra wasem ba ye nchen ma wasem ye kra mo djuma eme ye honhom ho djuma ema ye nimra ye ho Jesus na me anamon asowani na me abrabo afatawo Jesus na ma ye enkrofo yesiesie ho a ebetwen wo wurade yesere wo se enema bi ye nchikyere nima bi ye nhyesude a ema ye ntumi nya ne wo pe na ma abrabo ye kronkron na me abrabo ye tinene no yesere se urade ma wasemi ema hyini nyina se wo Yesu Kristo dimu sanse watwere se wasemo makwa gise be de wo opewi ansana saba wonchen ma wasemu butaye no ema adwuma wo yimu e wo Yesu Kristo dimu ene ebompae amen amen wamina yantunyum ye Yesu na mi nyawo mi bre mo na mansewo hallelujah Yesu awusu o na mi nyawo mi bre mo na mansewo ampara shemi ima o shemaku mama ebra mire chewe nimi Yesu o na yawo mi bre mo na masewo shemimo o shemaku madi ebra mire chewe nimi Yesu o na yawo mi bre mo na masewo. Praise the Lord. Hallelujah. Ebusiafo ye ka no kra kire ye ho se ade ba ko pe ene hia wa brabo mu emra oda so ti ase se obenya Yesu Kristo suban enye bibia se nya Yesu Kristo suban esa se oboyen se ne seso na se wo se Yesu a o chenkunumdifo amen ade a wo se Kristo no opre na wo hwehwe na obo ho mpaye na wo sere na wo hwehwe kira kwani se prese obese Yesu prese obenya ne konkon ye prese obenya ne botan to obae ebasa nimi biantimi twimfa osuo ebasa ahomoni biantimi hawo ebasa nya kwanche ne ohia because unya konkon ye ni wie a wodi nkonim amen praise the Lord enti anyim tufo yi anase yim tunika se Yesu agye me hia asase mu ni se wosu na me hia wosu misuman hohom utumi ena me hia na sa wo me mana me nya sa tumi ni dia mesel misa urade se omoaye na yensa no amen titifo besum nyame nyina no wo botanya se obese Yesu ente bi kwati ntumi se anka menya se mesewo Jesus oh na kamisu be nyina se wodi oh ahumbrase no kware
ojo kumye ni tini o ashe etitifo na amepre aware one prayer kwantu one prayer say obese Jesus essence wo ware se den obewu wo a wo akide na ohina woko enti yen hwehwe die hia ansa na hwehwe die fata die hia ni se nyankwa wo mu nya onyankopon suban Yesu Kristo suban enu ti no be hwie ni mogya de hyeguma yen enu nya wi a wadi nkonem. Praise the Lord. Hallelujah. Ewadu hu mabone nti sa asem yase sa Kristo suban do pesu bi se sa wo ye sofo wo ye prophet na anya nkomhye na wonka obi ababo musam kire no na ekoba se Jesus Kristo di ye konkrobra asa wo di afi na waba system no mu asa wo di agro asa wo di jamra tumi bi anu na mu ma menka no kwani kire se Jesus Kristo was the high priest, he is the prophet, and so we are even more than a prophet. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. And Jesus soon here say we are seeing no man in weakness you wua hina obeko and Jesus wo be wugie and enya brochi obe continue wuye na mum obenya nkwaje ma ukra kwaje church ya say Lazarus wuye nyane no say wuye na hina woko ente busiafo Kristo sum enyina so Kristo sum farba ye konko ye ni trene sa say obe say Jesus Christ because enumu na ye hira ne ye dum nyina dey ewo ewade wo mo na ho mesimabo obisaka amekasipa yenti Kristo smasi yi ni ehu denti a Yesu be wuye ni basa ye benya home ama ye kra obisaka ame obabia wo bia amen ene awurade pese me no chinyame asem bi ye to holiness na so na we die ye say holiness and righteousness the grace of God to man. Holiness and righteousness the grace of God to man. Abusianfo eto de bia ye hwa ye ho onyakopa adum nipa bia ni ji enyame adum ebekọ asora no pay enyame adum enti kotunwum adum Ghana for kra de se ne yesi ji nyame adum di no anya sem ke because ye nchi akra bia che so onyankopon adum ma menka che se nyame adum ode amaye no enye se wada sore ene ya adum no enu adum de esukoko mega de say enu fufusunam eni say nyame adum wa sore wada no ide wa sore anase bia behwe na wo yare na wate apo enu de ye adum ho isuo a esone ne mu adum na nkasa ni say adum onyankopon de adum nipa say we odi ne konko ye ne tini atenipa a wonya mfi babia. So the grace God has given to man is his holiness and what? Righteousness. That's the grace. And see, obeji adum ho adum ne kakraka wo ho ne kesi pa a ti say usumwa wanya di nyani say obe prisa obe konkron obe prisa obe yetini because enu no wonya ne bebia da mekane kwa chose sika de okwa me obi okwa me obi because enu no obonsam majapade so pra kwantu a owura babia ya betuma ma obi enempo enkwa wiase nkwa ya yetimi che wiase kakra kra no obi tuma yase minim se ye nanam bi dum bia omo baaye no obi kwati nkonnom bibi ebobi anase aduaba bi no de atune yem obeche papa enti enka no mo yesa nyina no mo che pa nje se asase su ha no enkwa obetena se kakra didi na wakoba de obi timi ye bibisa ne mum enkwa wo owachi die pabia ni ho akwani ni pabia de ho obenya bi won ho enu na adum a awade efre awade nchen ediba enu so ewo tini eni konkro yemu. So the grace God has given to man and yes be wadan wanyane na se wanya eyere na wawo na enu tu apatra so dem say adumo enu di ayadum ho nsu ayedai epeti esoso nim adum kesiam nyame de tse wiase ni say ordinary in concrete da chaye obrisaka amekese pa. So holiness and righteousness is the grace of God which has given to man. Who will be so when you be there any aduma wo no enye no bia penanya kakraka no. Praise the Lord. Hallelujah. The greatest gift, as I said, from God to man is holiness and righteousness. And until Yakupon Badi and Oboni Pasadi ni suban so and ni sasu I didn't know what the best actually what did it see in Abonipa what in the conquer in Abonipa. That's the greatest gift from God. I was seeing people bomb by say
sin no Yakubo sia bow no on free home. Because from infancy, right, grace and yes afinabo adibwa sin na Yakubo di adum du nipa. So oboni pasa de so no e adum kese. Praise the Lord. Enti Yakubo boni pasa de so a oboni se ni so no sitia no e adum kese a onipa nyafu Onyankopon chen. Every say Onyankopon image is a holy. Onyankopon su ini suban so oboye eye konkobia. Waru le maboda. Enti Onyankopon bonipa, he created man without sin. 98.3 FM. Adibia ye boni bia yesu. Enti Onyankopon bonipa no, obonipa se wanfa boni ankenipa ho. Wanfa how ankenipa ho. Wanfa mani ankenipa ho. Wanfa yari ankenipa ho. Wanfa owu ankenipa ho. Adentia aje ye konko wunim. Eti Onyankopon dum nipa kese pa from the infancy say obonipa se onye se wono. Obonipa se ensa no. Enti eya dum kese. Odi adum nipa. Eno odi adum nipa. Praise the Lord. Hallelujah. Eti Onyankopon bo aje odi adum di manipa. He created a soul or the very say okra manipa na okra no efu Onyankopon kasa mu onyame kasa no honhom se no sitie no any okra odi manipa. And the Bible say na oboni pan ohumi nkwa humi yeden egunu musan nkwa humi is the soul, and that soul is very holy and pure. And he said o soul ushemwa, every soul has been covered with righteousness and holiness. Atade Onyankopon di share okra bia ye trini atade konkron ye atade. And he said onyame boni pe biara huma from no na atade abeden abesha no. That's the soul. That's the greatest gift. Amen. And who says so obiba asase so na wa mo bra yia na wo wu na ko hela adom di kan ni se omo ni naked ni se omo tisatu ni atade ne dey efin ho na fi obeda deja jeni mo nyam ne free no jeni mo nyam ne free ho na obeda deja sasa ho ye mfa Nyankopon su nko. Yes, if you Nyankopon su ni ho and to ko hela they will remove everything from you. And your soul is covered with what? Holiness and righteousness. And that's the greatest gift to man. But yes, share nipa muni kra. Nipa muni kanti bebe na be atam fokra ma wakra. If you say konko ye awase me bu na me kra etra sa konko ye nimu na aye shira ema me no. But obi kwati me ton ni kra sikanti. Pesca. Tony so. 98.3 Tony kra sikanti. Ki kra Onyankopon dia tene say okra kwame okra kofia efu Onyankopon mu a edi no me nyina so nkonim no ne panyina woni mu me kan ko kire say e kan ni panye ni gina bia ni say obitimi fo kra wo ye fa ni say ahwehwemu no kun because nyoma wari di bo kra no it's holiness and righteousness, and it says a grace to man but ni pa hu David awon ni pa mabo e ba no mabo da. Amen. So or the home ni spirit and that spirit is a dominion power. Or the many person I can the adinina sunkunim sa emwa nim patawa dia bolo who no dia man enti you say from adibo asino onipa who say jata o say jata dwane sa because who na wu mu no o just say emu du enti the man say obetima wu say ensu betima to na awia bo so no emphasize from a sorry for that. Ehu betu na so se akora ketwa mpo ehu timi mfa no timi mpega no na abubu nai edan ne fese enua na so nipa ketwa na mo adetira huhuma nyame da ma wono is a pure spirit and holy, so nothing can overcome you. And na emwa ne di ne pasun kunim mwa titi nipa mu emwa pamini pa na obo ebedu ho emwa ene nipa I submitted to on abo no ma bia awurade abo aka che se yi ni sunkunim no and won so di ye mom na die sunkunim adentia adom nyame de adom ye konkro ye hohom de amaye no nipa mu na nipa to akere akopɛ ho fufo akopɛ akɔd hohom nipa to akere akopɛ beye hohom nipa to akere akopɛ ye fene se bibi ti se beye boso aposum to me nipa ye mobo nipa dia Onyankopon boye say nipa dia enye Onyankopon asori die enti our spirit, our soul, our body is a grace.
no so nipa mu. Praise the Lord. Hallelujah. Say what is everybody mo nipa. Na sam konko ye na wadi ache ye no awo ye kra ye honhom ye nipa due mu no eno ni nipa nyina wo hira enti sa ugu hu fia ha ebeye de na obitimi ma ohun bi betimi aware wo because aje bambo ma no wagu hu fia enti hu be ware wo unuma nyina be basa fi se nyuma wadi dia bo wo no wotuni nyago enti hwe enne si de nipa si ye ni body impofa tattoo no da bon ho no apon ho adibia onyame abom nipa biara nipa mpe nipa betuagu akofa muade ene nipa maiwai betu omoyegu no ma akofa aboade abo awade si dini sunkonim no afewu no wato omoyra twene aboade na ode asese Silver 90. otimini wato di atwene aboade na ope okala wato di atwene aboade na ope ojase hweje nipa aye no mi ho awade ma yete se uye unyankopon asore dan ebare hu nipa mombo amen ebare hu nipa mombo amen na I always say Satan is the greatest enemy to this grace aduma nyankopon da dum nipa fi adibu ase no obonsama ye hu atamfo saa besi enne dia mekasai ne gusu ya tamfo fi adibu ase obonsam pese nipa bia lusi ni kra awnyame da bono enti oye djuma wia no panwumre se obenya ni so enti okọ bonsam ho akọje no aka che ton kra de mame Answer. enti nyumtini a wotunyum a wagidi hwe se waton kra waton kra o wotunyum se amafo nyi wuni you are famous but okra kodu obonsam sem enti obonsam ya tamfo masa adum ni ntino ade bi obekọ bonsam obi agise ogi ba ko funu chenansa enti wona okope fame anase yankadisa edin fi obonsam no ade odika bisa won se ma fa okra de fa mame muna ne panyina wo fa okra mame enti be bro ha wonnam ho okot fo mranti atuto okra ama obonsam na aje ya yehuni se ansa na obonsa bechi obi krampo kra no osan se nyoma ye tantade so onsanye ma sa ye asebosa chi ni kra aduma nipa nyamede aduma nipa no ompe okotini abranti okoso okoji koti na aka chani se oni bodam ni na for 10 good years tani na ma oye bodam for na so nya oni bodam ni de nyina no na wasa ji udi en okra frunsam ni akacha branch say uni come and koda for 10 years asaro no babiada na o prekama na o ye o bisu ni akacha ni say kodi wan kasa o toilet ni matan na what you bia the toilet ba every Friday every Thursday na nipa akọ toilet go ho o no ni toilet no atina wadi areho ni say who di toilet bobo so sa ji o careful nsam Wow, you're so afraid. wa you so kafra kofa ni to asawanye sika When you funu sankoda funu. look at what Satan is doing to human being no aji ukaju hom sika di man so nya forever debi scan crown no do obedie ayo wo onyakopo boni pati adwumpa amanaso obosambe wo se afimi da djuboni wa kokum nipa be yesei mi hie nipa 16 a week asama moska ni nipa daso kum ni nya saa adetira wo di adwumboni obosambe di adwumboni ewe nipa na wisu ni nipa pe enti adum nya me di adum nipa no ya to atwene ni tu obosam chire ya boni kakra kan soso no obosambe di se wadwumi se oba expose your body to people. Into who expose your body? No, sasa waru bio. Se mam ni mo se ministers nyina, o se waru mo. Ahomanya waru mo nyina. No sa che se o kwa pompe unifo. Strategies na pimoto. We yes up o be se suma agent se o me waru. Enti obonsam ni nipa hwadwem papa. Adum nya me da dum nipa ye holiness and righteousness no. Won pe enti ene ade ahia so won sori mu, ade ahia so asofo mu, ade ahia so difo mu se won fa wonu nka ade fa no konkonye. Anything wasam debi
ye chiwa de who were sorry bia mu a ade ahye obosam fighting day in and day out. Used to asori penny for used to asori asofu akukudam for the president and then the bishops and the what ministers, the other people were yet the tia konkoye enti who say sofu we jira ho no so atare kwa nya hwe who so ministers kana yeden nya hwe about ka no kaka na yeden about se tsaza kana yeden na we should nini na yeden enti say ukoware na onu girlfriend trasi kakra na mu wachi na mu hari anu na yeden modawi na mwale modawi na fe ni se ba ku na mu ba ko na mu se mu compatible ana ngade sa anu na yeden enti Satan is fighting against holiness and righteousness. Unyankopon jam many pa as a grace. Etino omusem ni abere owa so bie mu no yi konkon ya fi ho. Wo ye fi sofo num, no ye fi college num, no ye fi youth ni num, no ye fi asore mamu enti e koso we are going to the church as club. Many churches has become club. The holiness and righteousness account for our wisdom yentino. He's fighting all means. So be ye conquer your finipum, and ye feel sorry, and for memu, and cannot obey ye so yammy and a share. Ministers go to course, you will be a soft form, you will be free. I suffer be I done in the Pacumfua or yes sacrifice, or Timaya thing. I didn't say Satan is fighting against holiness. I suffer sit to her, and then I'm here. Yakana to Nadia Quancha Henny Pagin. Let him come and coach Henny Pagin. And ya asofo o mema dare a gift for who a gift for even is a gift for one kenya miasem a gift for one ka heaven wasem a gift for one kenya me kwan a gift for one kenya me do and na me mouse who are you I didn't know I wouldn't visceral and see Satan is fighting against holiness and pastors are allowing it. Even church we are not fighting against Satan but we are even fighting against the holiness. And now we can say so let's see no obeka say tia say to oba Satan zanaya we do atem we so for pa no do atem we are fighting against holiness. Holiness obon some person enka eyade nipa be kura konko ye wadi aboye mu a minia akobon some ni chance there be go ntime operate akobon some ni chance I will bet me say and na me jam it me na and hu bia ware me and na me yedwuma nye and na me abena ye Adia nyamidi boy say benye bambo maye because God when God want to bless you, he will bless the soul, sir, and bless your spirit, sir. So if the spirit is filthy, and then you mention that, amen. And then holiness has become useless. Okra abe useless. Your spirit abe useless. Your body abe useless due to what some she body. But in second where did he say no matter what you will nipa minimum sebuha or dasuko umudiem we Christo ni na kwakoko you misa uncry and who never read that boy and who great gifts and to me you nyame adum say anyame adum say matukwa makwaba mabede nyame ase manya aware bi and manya juma and no you ever say fufusunam the grace is God has given us what holiness and righteousness. As I say, kawunye ne babia when ni pa obetimanya Yakobon suban. It's a very bad dia no. Yenka Genesis 1 ebeniti. Genesis 31 okabomu say adibomu Yakobon di nyoma bi bonipa. Enti o face afo no okacho won say konkro yan munantimu kan Leviticus 11:44 to 45. They can move ngoma etoso miensa tidu baako Yimu aduanan nan ene aduanan enum. Leviticus chapter 11 verse 44 and 45. Na meni awrade munyankopon enti munyam ho kronkron enti moyade munyam ho kronkron because awrade nim say only holiness and righteousness ene adum nyameda dum nipa enti Yesu muja obehwegu maye no odi kronkron muja ne hwegu maye. He's dying for us so that we can get our holiness and righteousness back and a share so Adam bresono Adam eni na owo that dan no because already dey because say onu dey ni buta nyina ni say konkro yi na ready da boni pa no ompe enti ekopio be fa so ahwi Adam ase enne oda so yesan oye enti ma o hwi Adam ase no num ya ready dum ni pa ni say owo obedi dotie de say yemanya
onipa because already di doti ne bu nipa enti afi Onyankopɔn di nipa hye obosam nsa obosam ka wotimi mu nipa se ma obosam di himi ne yo because wagie konkre finisem na so uyi nipa ne na obedwane wiase dwamamo obedwane akayo obedwane wiase full addressing full na odu ho bata wade ho na bo okra ho ban you can overcome everything on earth. Hallelujah. Enyi nipa bia yankono so ya konkre ya uni Nyankopɔn ye pe adebia timi ntwin for Nyankopɔn so no ntwin fa so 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 rebusia no me konkre ye mu ne ma ne abota ya na mi because be efinye na so usia konkre ni etinia me already pejaw sir. Praise the Lord. Hallelujah. Pejaw konkre ni tini yimu kamenko o say enti munya mo kronkron na munya kronkron ti was be say the grace I have given to you that be holy. If you say me kronkron me na jump ko adwenti 1 Peter remember 1 Peter chapter 1 verse 40 to 17. Petro ngoma edikan eti baako emu edunan ebesi donson. Munya sa asomrema na munya mo se de kan amunim bibia no bo sam fam na munya mo se bio na makono tie no le mom ti se de ofra mu ne kronkron no de ofra mu no de owuma mu de obo mu no o ye kronkron mo so munya kronkron ababo nyina mu na wa kyerɛ sɛ munya kronkron fi se me ye kronkron who speaking? Hallelujah. Jesus Christ. Hallelujah. What's it tell me boss as say me boss be konkron enti your role to play on earth is to be holy and so go sura above for the new amutu nyina ye holy because there's nothing more than holy and there's nothing less than holy. It is all we are here. Your character must be holy, your mind must be holy, your heart must be holy, everything about you must be holy, the way you talk must be holy. And say no na awurajeje tum na say ni pain na wode person be shirawo and say abusiafo si am pet konko ye tira kwan ni ahwehwe ni anye ye muni ya bontia abusiafo abenfo be kosu akun wa wode be kosu asai wo djuma ni be sai wo sebere be ye firi ho enfo se akogina pa kosu abon sam papa obobo be da ya na humna be oda oba ya kama ni be samba oba ya ahomani no besaba every say enye mu na mu die ewade ma ese nye ba mboni say be holy. Yes. Be righteous. Do things right. And entreg our mom catch me say me pass me vie oba enka wano ense moye ense jewelries na every enfa we go to otis enye pa me ense atare se pen catch say me pe nyame nshira obo se me be shira because nyame shira de on fa nshira o se me fa ne pa man kama man. The duty you need to play on earth is that we should be holy. Amen. It's as of now holiness in church ni chine in church ni monum no you are deviating kura mosa kasati ampo mu deviate mo mani pa hu say konko yemu yenye abonti su dressing funa ene aba ni no makosu ni timodi aba ministers mpokum ni pa no de bia afi bia betu aba eya me ya okan titifo no otu anwuma national anthem na see ma oman sam nya wo hia sam najiwa no pa oh sorry vampire aya kai Ghana se Onyankopon fa Ghana shenisa enu na wo yoma papa enu na wo odo ma wo man enne ye yesi e mom pai ma omega ye mum ye kunkum ye ho oh ye mum I see do man no ye kunkum ye ho enne obekọ se kunkum bi ato ha e che obekọ se kunkum e si wo afia ye beto ba enne hifo ye kunkum mo enne ye mu bebe ye mpani fo bebe odi ye so da na wudifo kwasem ye police fo bebe da na wudifo so je fo bebe da na wudifo asofo da na wudifo ahimfo ye bobo judges o jase eni o man se ye o man papa na ye kana ye na nam ka tu ho no eni dia hia ene konko ya ye din o man mu ade tinya ye din ye di timodin ye tiri o man mu no pakum o haw emim and can say mim even say mim bafun ya corruption mim ya dia wani ti bravo omo mi ana yanko yanim ya nye kasa mim dia bia na wanya ho brofo se na continue ni ho brofo sa bebe mim bia wonye bi e ba wo boda mim enti ye kasa ye ti o man mu no enne unanta usuro unya betima kuwize unya betima pra
presenters here ometima obeku onwa nwa beku adwuma no bepa yenti obeku to aduaku asofo obeku sofo bitini office obi kokun no yawo ho enne omayimu ayehu nanso so yankasa aka wunwa ne me konkre ye fimu nti yetuma ye den yankasa seye ma next near osevo omai osevo omai no podwuma ko fi obi kokun kwa atwatwene and then Koran nama because there's no holiness and righteousness. It's as of mommy for elders, prophets. See how many pioneer concrement them. Debi. See, I'm casting nipa. Yes, I got Bible. If you say the word Bible, you mean the Jana, you concrete anything. See, I can want someone not pay you number. There are many people who say, "Yeah, can telephone." You never just know, but you as a preacher. Christos nyina sa no manoso Christos agini say be holy jali boni because boni for bonsam obonsam so ono on pay yeti ni no on pay asem da your enemy can never be your lover Fijiase no oye wudi ni be sam enti yem ya emwanwa se nipa do bonsam sin adum nyame da dum efi adum wase. That's the grace you have. You have overcome everything. So when you think about the grace means unmerited favor. Idea and several. Now what's that? There's a mountain saying, "Conquer yes, and that's already finished." Or the Maya can first Peter, 2 Peter 1:4. Near Petro Roma etosumi no ti baako emu enai. Ano so na wona ma che yem bohye soso akese ne den konko yemu ene awurade nam so enti bohye wo baabu mu nyina se meya wo se me du beko mahenie mu meya wo se bohye ne konko yem nyame da ma yenti ene wo sa bohye no without holiness you don't have a promise. Ha me kan kwa che se nye konko ni tinia onni bohye bia wo nyakopo bohye wa ka bia you can never receive even one, not even protection. What I say eti wasi enumu konko yemu ne nam nya bohye akese eti ni Moses se wade betimi medu atire a ne ye konko ye ani tinintia se wade ni beji me ho no apejamia ye konko ye ni tinintia ha minia ba minia bema se nya betimi sia so pensia and you don't go for anything done holiness and righteousness and it will be di wasase so na so benye biako obi nya me ba wasase so na wo wati so nya me beto sa Evan ko to so bia se we dey tatashe ni so si beti fuo konko ye nsu awon beji okoji bia ka ho konko ye nsu ko ha ba no na ho na doso ni akwankyere mu because Bible did not give us any akwankyere the other mind say wasi me mai munye konkro fi se me ya konkro yes ko ansa yes ko First Peter ye First Peter 1:14 ye First Peter Petro we dey kan no ti baako emudu nine nako monye sa somrema ye ho monye mo se de kan na moni bibia na makono tie no na mbom ti se do fra mo ne kronkron mo so monye kronkron ba nyina mu ade nyina mu na wa twere se monye kronkron efi se me ya kronkron na se mo fra de onhwe ni pa nim se na obu aten se de obia adwumate no se eja mo fa suro ma mo bra mo ahoho bia yiso ne je se awade kire se ye ba be free akoba bi ye hoho ha take it now diko unless you have holiness and righteousness and yes I will wachi obo mane ebe mi yes nipa nyame abodi ni tiri ni so abowo na obi wo no bo sema so no atu tiri na fun sam no asom na ko hela ko to bo sam dem forever and ever ni wa nyankopon ti ni o da tini pa kwa wa di bom eya so yesu sa be wi ari ya so ko pie o di metra kwanche mu sa ko pie and me kwaso de ko adane jumping and singing holy na dane ministers edin kwa mi be ko nya free ministers obi aba say minister one what do you want to tell us and you want to and you might for no bottle one na we are minister today dana sarwa dana sie na so obonyum we say nyum na so obonyum no the ministers at ho so manyam nkoko njao na so kiro de na nkoko njao na on fa tu nyum enfamra and no say ntu fo kwa ya fanisem tv sukwa ase dumro e mani kwa de minka wasempo just the best kwa mo de adwuma na anyway na asofo Joseph for ministers who ministers what minister say
ya it say the umpe asemo na so yesu na etie emfa ho kra enu kro de wo se ka no kro ne kro no se no kro ne be ma ya den adehye ye ka no kro ne se de ye nyame mpe ewurade afra ya ba konkro ye mu se ye nye se ono yesu wo obi wu ye konkro wu no obi wu ye afi ko second Peter be kan wu ye Second Peter chapter 1 verse 4 for wu ye Second Peter 1:4 we say eno susu na wonama che mbosha susu akese enu sere ye nam ase ye bosi akese a boye den na se monya bosi nyese bia dane nyane bosi bi ye dis ewurade pese me sano na odimi ye nyoma kese na odimi se bosi nyuma na be fa be akasa ni ni wo kura no emna mi wo kura me wu so tinini ha bebe wu a odi nyumtuo se abofo ni bebe su a na wo tetiem ye obefa me akọ ho mo ni befa me ku ye odi me ko oye di wo bako e se o ba asase no o bo brasa o sitiri oba wo siatare bia o pebi o kasa bia enne o tu consensus o bo dwaman wo ti no re na tie nka na chi o yi na tie o nye no ho ade di wa ye no ho ade so san fa na chi o ye sofo mama e bi ye elders na no bi be kan so elder so ba ko mi elder huh o abuchi o girlfriend ni o Ghana te bi oba Ghana oni sa girlfriend so o ko abuchi a o helpeni unyakopon woni maguase sanu asawie asofo afa enye denche nyama fre ye o bosa kese ho so so mame na se monya dwane akono mu ya na dwane akono puo mu a ewo wiase a mo afa ye no mo so enya nyankopon sunu na ya nyaso nya unyakopon de esu get the nature sir and the nature of God is what holiness and righteousness. Praise the Lord. Yanko First John ebeni dwane sa mi tiase nti wo support ka kanyi yo yanko First John 2:16-17 newe Yohana mama de kan no imu ndunsia edunson na de wo wiase nyina de wo wiase a se obosamba wo nchanya ade odi bani odi besin ade wo be yi konkro ya firi ho na wadan si ni pehu eni yo kan se de wo wiase nyina de honama kono ni ani wa kono ni asetena ma wa de obosam faso di kumni paani infreja no me sumi pesa me yese we me pesa me yese we me pesa me sumi daka mu me pesa me yese wo se anu na mfiri hwan infreja de berada na mo mfiri wiase na wiase ni na kono wo se na su chise enti se wo wiase a na umpetini dia eni wiase be piawo akọ hell wasi wiase na kono de etwem na do ya de onyankopɔ pɛ te ho da onyankopɔ pɛ de be de betina echese wo onyankopɔ pɛ dia ubewu na so wo achi ubenya heaven akọ hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. And then mom ni na asofo atwofo so. Jiji soni braziers ni ada jija kwanchefo. We will hear no say yes, obedi ho abrepa. Radem ma some years in on earth. Ma years se be yeti ni abrabo. Udi ya kwanchire nko a. Obi yensa wedwama monko a. Obeta wa yesu ni ade nko a. Jinkofo yirim jinkofo kunu nko a. Bu mekani kwa chesem utira sase so na umpese be konkon na umpese obe chindi any adum na me adum ni pon why dem wapo kasem. So there's no promise for you. There's no grace for you. What should adum no and it's you what you say adum na dey heaven and adum dey heaven you say nyame ache holiness and what righteousness. That's the grace God has to begin to us. And you said snabonimu unwia na we rebeka cho say besinko enya adum no and say bushafo mo aye ni ji adum no then we should love the holiness and the righteousness of what God, because that's the only gift grace God has given to man. The problem ni say aduma ye kenyina ye konkro ye netini nti Paul say nti mintina adum na me dey na bone no so na see the because adum no ye dey konkro ye netini because Jesus be hwe mu jai dey ama ye it's righteousness nti say wonti adum asia mo preach adum especially charismatic churches no na grace na faith as a grace there uti boni mu enu ano no unyakopon na abaye juma ma no stop that teaching is teaching right from the pit of hell. 6.3 FM. When you believe grace, then believe in the righteousness and holiness of God, because that is the only grace you have. What's the baby nya unyakopon su bi it's no bon pai dia nyame di su na tayen o dia boya frayen na enu nya juma ma ho nya juma ma okira hu tono na fi preduance so preserve it as a what, a temple, and that is a grace. Amen. Say we are going to say we are not sorry dying. This is a grace. Adum kase pa. Say
so we be jiwa to say body we me yakoma so na metra wo mu it's a big grace it's a grace is a kotra so dem na tunu say adum bia menya ni nyane say die no sorry anu de e adum bambo of course so adum no konko ye tinia anya we me ho ban anya we dis awo anya we dey phone call be so dey call because emunna holiness righteousness emunna sa adum ne dey wo muni free mamika obo sama sem cho kakra Satan is the enemy to that righteousness and holiness obo sem peda se ni pa ba kokra be konkro because ye emaimu se wadi adum ni nya konkro for be ye 20 o memu aho o mebe dane butu because you be otini ba ko won ni pai bokwa ehu so obo sem peda se obenya tini ba kumpo se Yesu ka se man twena no so ayo ho number ko wa tini ni bukwa menya because Satan is fighting against holiness and righteousness right from infancy. Because when him say so Jenny pa nti emre na Awurade say Sodom and Gomorrah no na your friend say Abraham and ni Jesus no age say Awurade so wonya atini for say ya nti so hwe menya atini for say me say because atini for no osu nya me bo eno bo say nim say o mayimu say nya atini for bebraye you be see to o makwan you menyina be so ntim ya hwe nya so makoma be mienu mensa enai omo ye holiness church na utim mudie mo ye asema to obonsam makwan da nsori nya be hwiase asofo be hwiase edifo be hwiase very same asofo be asepakafo be hwiase obi yi nukwesem na fu mu se na be wonyampon kancha asori ma tina wiaso dem ko he dressing kwa 20% to their man kwa be se ko wasam wonnam ase kafo omo frika bebi neba ntaje fu a emmo nipa obehwe no yesofo ba wo hwe kwa no yesofo mame tare atete so that tunoto a crazy gist timto ori atete na mo hye tare fon tare kana no se gist bo wanya sofo bia wonnim de nte wada from social no kran and ya makonkro ya aye bibi ti say femi say poison kano mosre ye mi kati ti be mi nyini ye na so ma cheka kra titi mempa ye mi e papa no jira so mo kasta konkro ye ni tini nko konkro ye be tini dwane bone ye si ntini obo sam wo chine papa because impa because o tini ni ani impa be mo den we ye den ye nyama bebiri nyama kisia kana ye mompa ye pa gana bompa ye see minimum asore ba ko omo de die and die na just say money memagina no mo bo sem papa die na wan na mu kuno bo sem wo ye nkuno nti wan na wan die na nipa dom di wachi wo wadwini edechi na die na akobeni uti vive die sare bompa nti nipa misrewo nti kafo adwin kakra ni wadwuma na nim de already mo se gwari ni wani nim de already mo die ema wada kasi ya tafo kwen no nti wana be so obosam so yenkuno ina die no koma hwan tini aboye ntine bompa sa nim already ho nim tini aboye na nim di aboye kokre nim di aboye no eni mo ye bompa sa ni pardon so sabe na mo pe this is the place they want because they are blind people they don't know about the grace of God they don't understand the grace so they are blind inside and outside. And I'm saying what me anywa. Amen. Obo some ye tin na tamfo. Ka Revelation here here 10 to 12. O ye tin what tamfo from infancy. Yohani adesem ti dumie no. Emudu ebesi dumie no. Na metiene kase o soro se. Afi nkwaje ne tumi ni ahenie aye Nyankopon dia. Na ahoden aye Kristo ne dia efri se. Watu yenuanam anototofo na twene haya bosam no ye tula twene ono na wototo wo anu ye Nyankopon anim awia ne ma ti bosam tutuni pa no from holiness traso na wona wonam adwama no mogya ne wona dansesem no so adi ne so nkonim yanko na wano wonkra de akosi owu yanko ye nti musoro ne mo amotiti mu no mama bobonto because obosam afri ho asase ne apunie asase pudi ni se de nti asase ni se awurade di ni koni konkro ye ne tini a chewiase efi obonsam baso be sesade no to aso say asase ne apunie unye efi se obonsam san na ba mo nchen wa se na ba mo nchen na wa fa bufo kase wa fa bufo kase efi so nim se ne bro we ye tia efi se ne be o titi o ye djuma dendenden obema opanimu a wa fu dwi ko be kase kayombo sarasem panimu a wa fu dwi no obeka che se yesa koda ye oboysiki papa no akosi ne se fifi ne se sa god no asa kan yombo on be so be nyiri da oh wa yi wa fit enum nyam ti biemu aye wakoa
so we bua so bi no pen bia ni pe obi aka yombo hwe de wayo so fo nyina awurade amma modwene hwe de wayo ka yombo anum nyam nyam de amma wo mpe wo be so yes akwada e ma totofi wanti secondary school girls inti no pe so ya busike me fam olu menye olu from Janso ina yemi for so si fam boy siki hwe wa baluwa because of boni kakra bonia obonsel be se otwu kra nko helintin what the boy siki and make question ministers on talkers and ma even say nkoda investigators nkoda o no di sika ma nkoda ko sisi ma na o yirin pontum hwe twahemfo na himfo bia ye chene betu ho no obebe oni ge bia dada no the phone o mo ya video call the bembe se tie ni da so e kaya nke na kemfo e de kwanka wo ho kakra me nyam su ani honti de se anya obia o mo self of focus e last quotation e brand ko yenko John 8:44 nyame aduma this same topic after ya sha say ye be kom kakra the grace God has given only holiness and righteousness. So if you love the grace and love holiness and love righteousness yanko yohane tingwatwe maduana nan modi moja mu fini mu ne obo sam ensansa wuti konkoye ni tinti wonja wosum no bonsam eso gitum sa na moja na kono de na mo pese mu na kono de na mu ye bone wutimu ye obosam kono de atwa wutwa apobo na wutwa nipa kum no ye na kono de aware a wutoso aware mnyenu nyensa nan ni aje ware wani mai wona wiwiwi wono fase waju se obosam kono de no ono no ye wudifo frimfiti oni se no ye wudini a so utini pa ni kum nipa so utini di nipa ko enne obitimi sacrifice na me edima okot wasi wo ye wudini fi ni 70 wo ye wudini a wo ye bonsam dia so for wo ye wudini na onenam kunkum nipa se o ye sacrifice be very careful na wonyina no kura so wonyade wo nyina no kura so efise no kura ni mu so ka toro sema efro no ani mu na woka efise yo trofo ni atroja so only conclude ya we trofo na we trofo so you belong to Satan nti abusiafo mante so enne maye mutiti se maye se obi frefre no bi shatawale enu na be wo mu de ama na mo je Yesu Kristo ato ho mo je tonto na obi atina ye basa Bible si me ba hwe papa ne sua mudinga no ni ntade fianfia na abeya moteza ayese kama ka minenti no awu se matira na nso se danyo nanti ai di no bi atichi ho pampe wo bebe yeko obonsam di atwuma wuraye nti akono wuraye numa hihia ni ja konkrete to ho because Yesu achiro say love and righteousness is the only grace God has given to us. So when we want to go to heaven, so don't think about this thing. Nyame adonesi your ma ne da suti asinko dia ene da se no be sant to truth loving ministry nka apostle Moses ametependa ka say abaro so nyina me so o kwa sori no kwa so tini ni ko preaching ne so ti asori bi natini ni wa dwane fi ho if you say o mo proclaim ko hell because asori konko yenti na asori ho abaro so yen o ye kesi na dominity amen amen. Yeah, the apostle